Donc, azul fell-awen, azul i wigad akk ḥemmlen, i wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, ad d-iniɣ, ay atmaten, ay Iqbayliyen, surtout les jeunes kabyles, i iḥemmlen tamurt-nsen, i iḥemmlen taqbaylit. Nekk ad wen-d-iniɣ, ḥadret iman-nwen. Ḥadret mliḥ, mliḥ iman-nwen. Parce que ddewla-agi attan tɛewwel-d, tɛewwel-d bac akkenni ad ɣ-terẓ, ad terẓ Iqbayliyen, ad terẓ tamurt taqbaylit. Donc, je vous donne un conseil. Un conseil, c'est de suivre Mass Ferḥat Mhenni, d acu i wen-d-yenna. Donc, le 27 mai-agi, ass n lexmis, ad tili une grève générale. Ur d-sskaret ara deg wusu. Ruḥet ad teṭṭsem, steɛfut, qqimet deg uxxam, kullec ad yeɣleq. Heggit acu ara teččem le 26, une journée de grève, c'est rien du tout. Heggit acu ara teččem, les administrations, les écoles, tout le monde ad qqimen akk, akk les services, les organismes publics, étatiques, kullec ad, ifurguyen, ḥadret. Ay ifurguyen, qqimet tranquille. Mačči d 4 duru, ma tebɣiḍ ad tiliḍ à l'aise plus tard, ad testixreḍ i usqizzeb iǧadarmiyen, i usqizzeb ipulisen, i ibarajen, ad txedmeḍ ccɣel-ik tranquillement, ad trebḥeḍ tanehart-ik, tafurgut-ik, ilaq ad tedduḍ di lebɣi, ur ttcaɛal ara afurgu-inek ass lexmis. Afurgu-inek, anef-as, ḍegger les clés n contact, ffer-itent. Ffer les clés n contact, ulac afurgu. Wi yesɛan les bus kif kif. Ffret akk. Ay acufur n lbus, in-as i umɛellem-ik, baḥ. In-as uḍneɣ, qerḥ-iyi uqerruy-iw, qerḥ-iyi uɛebbuḍ-iw, qerḥ-iyi uqejjir-iw, ur zmireɣ ad friniɣ. Akka ara sen-tiniḍ, ad as-tiniḍ i umɛellem-ik, ay acufur n lbus. Donc, les commerçants, win i k-yennan efk-iyi-d ddexxan neɣ efk-iyi-d, in-as ur sɛiɣ ara tasarut, yewwi-tt baba ɣer Fransa. Ulac, in-as ur sɛiɣ ara tasarut n tḥanut. Tout sera fermé. Win yebɣan ad d-iheggi, ama d lbirra, ama d ccrab, ama d ayefki, ama d lmakla n uxxam. Wacu ad theggiḍ meḥsub? Acu une journée, Remḍan tessupportim, tettɣimam i laẓ, la grève yiwwas ad ken-iffeɣ leɛqel. Tout sera fermé, mi d 6 tmeddit, 7 tmeddit, ikumersit-nni, wi yesɛan aɣrum ad zzenzen, wi yesɛan ayefki ma ad ixṣer ad t-izzenz, win yesɛan, ulac ayefki, ulac aɣrum, ça va, ulac. Fermeture générale. Ad neɣleq, la Kabylie ad teɣleq. Ḥadret anda teznuzum i lɛesker, neɣ i les terroristes, neɣ i ccix lǧameɛ, neɣ i les islamistes. Ulac. Ferme taḥanut-ik, in-as ur ḥwaǧeɣ ara iṣurdiyen, in-as sɛiɣ. C'est bon. Donc, akka d-yenna Mass Aselway, le 27 mai, grève générale, axaṭer ay atmaten, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ḥadret anda s-teqqarem d ccɣel ukellex wigi. Wagi ɛeddant fell-aneɣ nekni, wa ɛeddant ɣef imawlan-nneɣ, ɣef lejdud-nneɣ. Wigi ur d-usin ara ad xedmen ayen yelhan. Usan-d ad ḍergen la Kabylie, usan-d ad rẓen la Kabylie, usan-d ad gezmen tasa n tyemmatin tiqbayliyin. Ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi. Ad ken-ihdu Rebbi, aql-i s teqbaylit ad wen-hedreɣ. Smeḥset i urgaz, i urgaz n Ferḥat Mhenni. Ulac wa t-id-icbun ar ass-a n wussan. Ferḥat Mhenni d Masinisa, d Jugurṭa. Ferḥat Mhenni d Dihya. Ferḥat Mhenni d Takfarinas. Ferḥat Mhenni d yiwen lɛebd i ilaq ad namen. Parce que d lɛebd i ixeddmen i teqbaylit, mačči d lɛebd i yetterkaḍen taqbaylit. Donc, ay Iqbayliyen, Ferḥat Mhenni mačči uniquement le MAK. Ferḥat Mhenni d aqbayli uqbel ad yili le MAK. Ferḥat Mhenni uqbel ad yili le MAK, wigi xaṭer yettuqamen akk, yettzekkaren, yettneggizen, le MAK, wihin. Ferḥat Mhenni d Ferḥat Mhenni qbel. Ferḥat Mhenni uqbel ad yili le MAK ikeččem lḥebs ɣef laǧal-nwen kunwi ay Iqbayliyen. Akken tellam. Ḥirakist neɣ ḥirakucist neɣ kabiču neɣ KDS neɣ d takabičut. Ferḥat Mhenni yekcem akk fell-akent, fell-awen ar lḥebs. Au nom Ferḥat Mhenni kan ad d-siwleɣ. Grève générale. Grève générale, d acu s-d-tekksem? Ad testeɛfum, Qqim deg uxxam, ad teṭṭseḍ ɣef yiman-ik. Awi-d imeddukal-ik, tleɛbeḍ lkarṭa, lpuker, diminu. Qqim ɣef yiman-ik deg uxxam. Ulac. Xaṭer wigi d ay sen-ilaqen. On doit marquer, parce que s tigi i ɣ-d-iwwin, justement, les années 80, d tigi i ɣ-d-iwwin aṭas n leḥwayeǧ. D aɣlaq-agi, d les grèves-agi i ɣ-d-iwwin aṭas n leḥwayeǧ. Mi ara tefriniḍ, mi ara tefriniḍ aṭas n innaten, xaṭer nutni, iǧadarmiyen-nsen, d nekkni i ten-iceččayen, lɛesker-nsen, nekkni i ten-iceččayen, ipuliḥen-nsen, nekkni i ten-iceččayen. Baḥ, yekfa lbexsis. Jeudi, ulac lbexsis à la police. Yekfa lbexsis à la police. Yekfa lbexsis. Jeudi, ulac aɣrum, ulac ayefki, ay iǧadarmiyen. Jeudi, a lɛesker, ay arraw n Bexta, ulac d acu ara teččem jeudi di tmurt taqbaylit. Tout est fermé. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.